Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Meih za'gengh longx, gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Weic zuqc yie duqv siang-yungz jiex, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz haic, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yie, maiv goiv yie. Yiem mba'hnoi cuotv taux mba'hnoi muonz, Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yie. Zoih hoc nyei en bun mienh duqv njoux, Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz haic, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yie, maiv goiv yie. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc haih jouh duqv yie. Yie ziouc maiv kaux maiv bangc haaix nyungc, kungx kaux Yesu liouh cuotv nyei nziaamv. Yesu longc nziaamv nzaaux nzengc yie zuiz. Yesu longc nziaamv liepc siang-ngaengc waac. Yesu zuqc daic bun yie duqv ziangh. Yietc liuz ceng Ziouv Yesu Giduc. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's blood. Through the storm, He is Lord. mbenc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv dorh yie mbuo nyei jauv, dorh yie mbuo nyei maengc, yietc hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, Ziouv zungv goux jienv yie mbuo baengh orn nyei yiem, baengh orn nyei ih ndorm duqv nzuonx taux naaiv daaih juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv yiem naaiv ceng Ziouv. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo dauh dauh ih hnoi juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, tengx jienv norm-norm jiu-baang juangc jienv ceng Ziouv nyei mbuox, bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, yaac tengx jienv Ziouv nyei bou gong-mienh, Ziouv nyei gong-mienh, Ziouv ginv daaih zoux gong weic Ziouv nyei gong. Tov Ziouv tengx jienv ninh mbuo dauh dauh maaih qaqv nyei zoux Ziouv nyei gong oc, dorh Ziouv nyei kuv fienx, dorh Ziouv nyei waac daaih njaaux yie mbuo, orn yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv zeiz Ziouv nor, yie mbuo za'gengh maiv dorngx kaux, maiv dorngx hnamv, se dongh Ziouv ganh nduqc dauh yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz zoux yie mbuo daux kaux nyei dorngx. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo yietc zungv juangc jienv benx norm sin, benx diuc hnyouv fu-sux Ziouv oc. Laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv zanc yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Yietc zuangx jiu-baang, mbuo lomh nzoih mangc gaax, naaiv baamh gen nyei baengh orn maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo? Zinh nyaanh maaih camv, yaac maiv haih baengh orn, weic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv daaih buangv nzengc waaic nyei sic. Hmuangx doic dongh eix, gauh yaauc jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiev, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Zuotc liuz bun Ziouv gunv nzengc mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih maaih baengh orn, weic duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Hmuangx doic dongh eix, gauh yaauc jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiev, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Yie hnyouv oix ceng Ziouv fai yie hnyouv a'hneiv ceng Ziouv oc. Worship with gladness. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv fai yie hnyouv a'hneiv Ziouv. Singx Nzung Sou 100 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc oc. Singx Nzung Sou 100 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Sorng mbuo buatc nzengc nor, mbuo koi daaih liuz yie doqc liuz mbuo mangc jienv oc. Liuz nor, mbuo mangc jienv yie doqc liuz mbuo caux jienv doqc jienv oc, fih hnangv nyei. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Singx Nzung Sou 100 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Lungh ndiev nyei zuangx mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh, se dongh ninh zeix mbuo daaih. Mbuo yaac benx ninh nyei. Mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, ninh nyei miev-ciangv nyei ba'gi yungh. Oix zuqc dor-ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh, ceng jienv bieqc laatc gu'nyuoz. Oix zuqc dor-ziec ninh, ceng ninh nyei mengh, weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Mbuo nyei hnyouv gengh oix ceng Tin-Hungh nyei fai? Mbuo nyei hnyouv a'hneiv ceng Tin-Hungh nyei fai oc? Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh naaic hnangv nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh hnangv jiex mbuo baaux deix nzung nor, Zaangc Diex, yie mbuo nyei hnyouv yie mbuo gengh oix ceng meih. Meih gengh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, Zaangc Diex. Laengz zingh, laengz zingh meih zeix yie mbuo daaih, meih yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh meih nyei en-zingh bun taux yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh hnamv zaaic. Ziouv gengh longx haic bun taux yie mbuo. Meih longx haic, meih ziepc zuoqv haic bun taux yie mbuo taux maanc gouv maanc doic. Yie mbuo gengh mv ziepc zuoqv bun meih, mv baac meih gengh ziepc zuoqv bun yie mbuo. Yie mbuo gengh mv longx bun meih, mv baac meih gengh longx haic bun taux yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv nyei waac bun taux yie mbuo ih ndorm. Zaangc Diex, hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh, Zaangc Diex, ninh mbuo zueiz jienv naaiv, Tov Ziouv Singx Lingh koi nqoi ninh mbuo heuc gaengh daaih, bun ninh mbuo hnangv benx mbu'rienh nyei jiu-baang, bun ninh mbuo gengh jorm hnyouv nyei muangx Ziouv nyei kuv fienx, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, jorm hnyouv nyei muangx liuz Ziouv nyei kuv fienx, nzuonx mingh zaah mangc taux Ziouv nyei waac, liuz buatc Ziouv ei jienv Ziouv nyei waac hnangv nor, Ging-Sou zunh daaih hnangv nor gorngv, ninh mbuo gengh nzuonx mingh ei jienv hnangv nor zoux, hnangv nor ziangh yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv Singx Nzung Sou naaiv benx I^saa^laa^en Mienh nyei nzung nyei sou. Mbuo mienh mbuo maaih nzung sou mbuo baaux naaic. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo maaih ninh mbuo nzung sou. Mbuo doqc naaiv deix Singx Nzung Sou naaiv, mbuo jiex daaih mbuo hoqc naaiv diuh diuh Singx Nzung naaic benx ninh mbuo baaux nyei nzung, benx ninh mbuo nzung sou, maaih baaux taux ziex nyungc hoc-dauh. Maaih deix naaic baaux taux daux gaux nyei jauv, maaih deix naaic baaux taux laengz zingh nyei jauv, maaih deix naaic baaux taux ziex nyungc nyei tov nyei jauv, nzauh nyei jauv, kuonx naanc nyei jauv, maaih ziex nyungc hoc-dauh. Mv baac ih jaax hnoi mbuo yaac zorqv diuh nzung daaih oc, dongh ih zanc mbuo hoqc norm diuh zaang naaiv, 100 zaang naaiv oc, mbuo dorh daaih. Ih jaax hnoi mbuo mienh yaac maaih diuh nzung. Janx-Meigaa ninh mbuo maaih diuh nzung ninh heuc doxology oc. Doxology naaic dongh mbuo mienh nyei nzung, mbuo daaih gorngv, mbuo dorh daaih baaux, mbuo gorngv, Ceng kuv Tin-Hungh maanc fuqv nyei gorn. Lungh ndiev maanc mienh ceng ninh nyei en. Lungh zaangc fin-mienh ceng ninh nyei mengh. Lomh nzoih ceng Diex, Dorn caux Singx Lingh. Aamen. Mv diuh nzung naaiv zinh ndaangc mbuo loz baan, mbuo gox baan mbuo loz baaux nyei oc, benx doxology, Janx naaic ninh corc baaux nyei camv nyei. Liuz naaic diuh nzung naaic yiem mv zaang Ging-Sou zorqv daaih oc, weic zuqc Tin-Hungh naaic gengh longx haic. Ninh bun ziex nyungc mbuo, ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh gengh korv-lienh mbuo, ninh hnamv mbuo, mbuo gengh horpc ceng ninh, taaih ninh, a'hneiv ninh, fu-sux ninh, buoqc zaangc ninh. Mv diuh Singx Nzung naaic hnangv nor nyei, mv zeiz heuc mbuo mienh hnangv, heuc lungh ndiev mienh. Mv baac yiem E^fe^so Sou siang-Ging-Sou oc, Baulo ninh hnangv nor gorngv. Baulo ninh gorngv heuc mbuo mouz laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv haaix dauh yiem maaih Singx Lingh oc, yiem E^fe^so Sou 5 zaang 18 yiemc, se gorngv maaih Singx Lingh yiem buangv hnyouv nyei mienh nor, ninh mbuo ziouc hnangv nor zoux. Maaih Singx Lingh yiem hnyouv mienh gorngv longc Singx Nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun nyei mienh benx cuotv nyei nzung, laanh caux laanh gorngv, yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv, yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex. E^fe^so Sou 5 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. Se gorngv maaih Singx Lingh gunv jienv hnyouv nyei mienh oc, ninh mbuo ziouc longc Singx Nzung oc, ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung. Hnangv mbuo baaux naaiv oc, ziex nzunc camv ih zanc mbuo baaux, ih gitv lungh ndiev mbuo baaux naaic, dongh Tin-Hungh bun mienh fiev cuotv daaih nyei nzung oc, siang-qiex fai ni deix baav mbuo zorqv Ging-Sou nyei waac, mv baac siang-qiex dongh mienh fiev daaih nyei, dongh Tin-Hungh bun mienh baaux nyei ceng Tin-Hungh nyei nzung. Maaih nyungc hnyouv gengh maaih hnyouv ceng nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Singx Nzung Sou 100 zaang naaiv buo nyungc jauv mbuo hoqc taux. Da'yietv oc, heuc mbuo daaih ceng ninh, heuc baeqc fingx mienh, heuc lungh ndiev mienh daaih ceng ninh. Da'nyeic nyungc oc, weic haaix nyungc mbuo zuqc ceng ninh? Ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Liuz da'faam nyungc oc, ceng Tin-Hungh nyei mienh naaic maaih haaix nyungc cuotv daaih? Se gorngv mbuo gengh ceng Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo nyei maengc naaic maaih haaix nyungc cuotv daaih oc? Naaic mbuo mangc taux naaic hnangv nor jienv nyei. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, heuc zuangx mienh ceng Tin-Hungh oc, the call to worship God. Heuc zuangx mienh daaih ceng Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, lungh ndiev nyei zuangx mienh aah, oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv. Yie haih dingh jienv longc mv yiemc Ging-Sou njaaux taux benx yietc ndorm oc, mv baac yie oix njaaux mv zaang Ging-Sou. Singx Nzung Sou 100 zaang 1 yiemc ninh gorngv, naaiv mv daan heuc jiu-baang mienh, mv daan heuc mbuo Iu-Mienh, mv daan heuc mbuo yiem naaiv hnangv, mv baac heuc zuangx lungh ndiev mienh, dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Maaih camv nyei oc, Tin-Hungh zeix daaih, mv baac ninh mv zieqv duqv zeix daaih wuov dauh Ziouv. Weic naaiv Baulo yiem Lomaa Sou ninh gorngv, maaih mienh mv zieqv duqv dongh zeix daaih wuov dauh Ziouv, liuz ninh mbuo mingh zaangc zeix nyei ga'naaiv. Ninh mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Mv daan zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, mbuo zaangc zienh, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo mv zeiz zaangc dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Mv baac Tin-Hungh oix lungh ndiev mienh nzuonx daaih ceng ninh, nzuonx daaih zaangc ninh, nzuonx daaih fu-sux ninh, nzuonx daaih zieqv duqv ninh. Weic naaiv ninh gorngv, lungh ndiev nyei zuangx mienh aah, oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng. Mv zeiz gorngv daaih ceng duqv mi'aqv, gaux mi'aqv, mv zeiz oc. Ninh gorngv njien-youh nyei heuc jienv ceng. Naaiv jienv nyei mbuo heuc jienv ceng fai gorngv naaiv benx dorng zuangx nyei ceng oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo heuc corporate worship. Mbuo daaih naaiv naaic hnangv nor, njien-youh nyei heuc jienv ceng oc. Mbuo dorng zuangx heuc jienv ceng. Mv baac mv zeiz gorngv dorng zuangx hnangv, mv baac njien-youh nyei. Maaih eix leiz gorngv naaiv bun taux mbuo ih gitv lungh ndiev mienh hnangv nor. Ih ndorm mbuo daaih naaiv buoqc zaangc naaiv, mv zeiz gorngv yie oix daaih mv daaih duqv nyei. Se gorngv yie kungx nor yie mingh, mv kungx nor yie mv mingh, yie benx leiz. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo daaih naaiv naaiv weic zuqc mbuo gengh njien-youh a'hneiv nyei mingh. Weic naaiv hoz dauh mbuo gorngv mbuo a'hneiv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Meih njien-youh nyei heuc jienv ceng Tin-Hungh. Mv daan gorngv mbuo njien-youh nyei a'hneiv daaih taux naaiv hnangv oc. Mv baac mbuo daaih naaiv taux naaiv ziangh hoc naaiv, mbuo njien-youh nyei ceng Tin-Hungh nyei fai? Njien-youh naaiv mv zeiz gorngv mbuo mv maaih sic yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo maaih sic yiem mbuo nyei maengc nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic maaih njien-youh nyei, maaih a'hneiv nyei fai? Naaiv jienv nyei nyuoqc ninh gorngv eix leiz naaiv, mbuo zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng. Maaih ziex nyungc mbuo haih zoux oc, yiem biauv naaic. Ih hnoi mbuo nor hoc mbuo haih zueiz jienv biauv, nor mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei lorqc. Mv baac Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo gorngv heuc mbuo mv duqv guangc guenx hnangv maaih deix mienh guangc guenx mv daaih gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. So buoqc zaangc Tin-Hungh naaic benx yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo, ninh gorngv heuc jienv ceng, dorng zuangx nyei ceng oc. Ninh gorngv naaiv oix zuqc, mbuo mienh nyei waac gorngv oix zuqc nor. Oix zuqc naaiv benx Janx nyei waac heuc command. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo oix zoux mv zoux duqv nyei, mv zeiz nyei. Mbuo mienh waac gorngv oix zuqc, zuangx lungh ndiev mienh aah, oix zuqc njien-youh nyei. Mbuo buatc lorqc, oix zuqc, oix zuqc, oix zuqc wuov joux waac camv gorx yiem mv zaang Ging-Sou oc. Naaiv benx command, Janx nyei waac gorngv naaiv bun taux I^saa^laa^en Mienh yaac bun taux yietc zungv lungh ndiev mienh, bun taux mbuo Iu-Mienh fih hnangv nyei. Heuc mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mingh ceng Tin-Hungh. Mbuo mienh waac gorngv oix zuqc hnangv. Se gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo ceng Tin-Hungh nyei mienh nyei eix leiz naaic hnangv nor. Tin-Hungh longc I^saa^laa^en Mienh naaic weic zuqc haaix nyungc oc? Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac naaic Tin-Hungh ginv yietc fingx mienh daaih heuc I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh naaic Tin-Hungh ginv daaih ninh mbuo gorngv haaix dauh oix buatc taux Tin-Hungh, haaix dauh oix hiuv duqv Tin-Hungh, mangc gaax mv fingx mienh. Mangc gaax mv fingx mienh zoux nyei sic, mangc gaax mv fingx mienh nyei juoqc setv, mangc gaax mv fingx mienh zaangc nyei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo oix sienx Tin-Hungh nor, mbuo mangc mv fingx nyei mienh zoux nyungc zeiv. Ih zanc oc, Tin-Hungh longc jiu-baang oc, longc sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux dang zoux nzauv oc, bun lungh ndiev mienh hiuv duqv ninh. Yiem Matv^taai Sou 5 zaang 13 yiemc taux 17 yiemc ninh gorngv, mbuo zoux nzauv, mbuo zoux dang oc. Dang naaic maiv maaih dauh diemv jienv mingh dorh tongv gomv jienv, maiv maaih dauh zoux nzauv oc, maiv maaih mueiz nzauv naaic zoux mv cuotv haaix nyungc. Liuz mbuo zuqc maaih mueiz nzauv, oix zuqc laapc dongh waaic nyei sic, oix zuqc laapc bun ga'naaiv mv haih huv. Nzauv mbuo buatc laapc orv bun mv haih huv oc, mbuo zuqc laapc bun baamh gen mv haih waaic jienv mingh. Mbuo zoux njang bun ninh mbuo haih mangc duqv buatc taux tin-dorngh nyei jauv. Yesu zoux jauv dorh ninh mbuo, mv baac mbuo nyei gong mbuo zoux ninh nyei nzuih mbuox taux ninh mbuo. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux zinh ndaangc Tin-Hungh longc I^saa^laa^en Mienh, mv baac ih zanc Tin-Hungh longc jiu-baang mienh. Liuz Tin-Hungh paaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mingh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev. Matv^taai Sou oc, 28 zaang 18 yiemc ninh gorngv heuc mbuo, weic zuqc nyungc-nyungc Tin-Hungh hatc maaz bun taux ninh sai-gorx mbuo, gong-zoh mbuo oc, weic naaiv ninh mbuo zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh oc, tengx ninh mbuo ziex wuom nyei leiz. Mv daan hnangv oc, njaaux ninh mbuo ei nzengc Tin-Hungh nyei za'eix. Mv deix ei deix hnangv oc, ei nzengc Tin-Hungh za'eix. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv duqv mengh nyei. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ei deix, mv baac ei nzengc Tin-Hungh nyei waac. Matv^taai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc hnangv nor bun mbuo mangc cing nyei. Tin-Hungh oc, ninh laauc yaangh bun Yo^han oc, bun ninh buatc taux tin-dorngh nyei ziangh hoc. Liuz ninh hnangv nor gorngv oc, yiem Laauc Yaangh Sou 7 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc gorngv, Yie mangc ziouc buatc mienh camv haic, maiv maaih haaix dauh haih saauv duqv zienh. Ninh mbuo yiem maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc mienh, maanc nyungc waac daaih souv jienv hungh weic nyei ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien. Ninh mbuo zuqv jienv lui-ndaauv baeqc nyei, buoz nanv jienv daauh normh, yaac heuc jienv mbui nyei gorngv, Njoux en yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv hungh weic wuov dauh caux naaiv dauh ba'gi yungh dorn aah! Laauc Yaangh Sou 7 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv bun mbuo nuqv taux naaic, yiem tin-dorngh naaic maaih ziex fingx mienh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh mv daan gorngv heuc mbuo mienh hnangv, heuc lungh ndiev mienh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Gengh zeiz nyei, yiem tin-dorngh oc, lungh ndiev mienh gengh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc a'hneiv jienv fu-sux Ziouv, oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Da'nyeic yiemc ninh gorngv oix zuqc a'hneiv jienv fu-sux Ziouv. Da'yietv oc, mbuo oix zuqc a'hneiv jienv oc daaih ceng ninh. Mv baac mbuo oix zuqc a'hneiv jienv fu-sux Ziouv, oix zuqc baaux jienv nzung daaih ninh nyei nza'hmien. Singx Nzung Sou 102 oc. Zien fu-sux Ziouv naaic oix zuqc a'hneiv jienv fu-sux. Zien fu-sux naaic oix zuqc a'hneiv jienv fu-sux. Zien ceng Ziouv naaic oix zuqc njien-youh jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo mienh nor, yie gorngv taux naaiv mbuo hiuv duqv lorqc. Haaix nyungc mbuo zoux dongh ndaamv-hnyouv nyungc aqv, mbuo maaih nyei haac. Maaih ziex nyungc mbuo zoux ndaamv-hnyouv naaic. Yie gorngv taux ndaamv-hnyouv mbuo haac, half-hearted oc. Haaix nyungc mbuo zoux naaic mbuo mv buangv hnyouv zoux aqv, zoux ndaamv-hnyouv hnangv. Hnangv mbuo zoux auv zoux nqox mienh maah, se gorngv mbuo auv heuc mbuo zoux haaix nyungc oc, mbuo zoux nyei, mv baac mbuo ndaamv-hnyouv zoux hnangv, ninh mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo mv buangv hnyouv zoux oc, mbuo zoux jienv nyei ngopv jienv nyei ziangh hoc. Yie jangx zuqc yietc nyungc oc, yie hoqc duqv nyungc faix nyei ziangh hoc, maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, meih mv oix zoux nor mv duqv zoux, zoux duqv ngopv nor, ninh hnangv naaiv gorngv aqv. Liuz nor yie naaic yie fioux dorngx nor yie gorngv, haaix zanc yie deix waac kungx ngingh ngingh yiem nyei m'normh kuotv hnangv. Weic zuqc yie fioux jienv dorngx mingh nor buatc nyei sieqv mbuo zoux forqv, yie gorngv, mbuo deix sieqv gengh zoux ndongc naaic forqv mbuo, zuqc njaaux mbuo hlo daaih zoux fioux dorngx nzengc nyei. Buatc nyei dorn zoux forqv, dauh dorn zoux naaic forqv nor. Liuz yie hnyouv hnangv nor hnamv, gorngv deix gorngv cuotv deix oc, liuz haiz maaih joux waac ngingh ngingh nyei nor gorngv, meih oix zoux zoux oc, mv zoux, zoux zoux aqv, mv zoux mv duqv zoux jienv mingh ngopv jienv mingh, mienh oix muangx. Mv zoux daaih mv duqv zoux oc, zoux naaic mv duqv ngopv mv duqv klo. Yie gorngv taux eix leiz hnangv nor, naaic yie ndaamv-hnyouv zoux aqv, meih hiuv aqv. Yie oix fioux dorngx lorqc weic zuqc mangc mv jiex forqv haic. Mv Baac yie zoux naaic yie mv zeiz buangv hnyouv buangv eix nyei zoux. Mienh zoux daaih zeiz lorqc, mbuo nyei fu'jueiv nyanc forv ndau, mbuo zoux naaic mbuo ngopv jienv mingh orqc. Naaic meih mv buangv hnyouv zoux. Fu-sux naaiv zeiz lorqc, yie daaih nyei lorqc, mv baac yie daaih zoux benx leiz hnangv. Daaih taux naaiv yie maaih dauh mienh zoux mv horpc yie, daaih mienh heuc baaux nzung yie mv baaux, yie daaih mv guen mv goux, yie daaih zoux maaih nyienh duqv mi'aqv. Naaiv mv zeiz hnangv nor nyei. Mbuo oix zuqc njien-youh nyei. Buoqc zaangc Tin-Hungh naaiv benx njien-youh nyei buoqc zaangc orqc. Mv zeiz gorngv zoux maaih nyienh nyei jauv. Mbuo zorngv mbuo mv haih nzung yaac mv benx nyungc, mbuo zuqc hoqc. Mbuo zuqc hoqc daaih caux jienv mbuo haih deix mbuo gengh cuotv qiex. Dongh mbuo mv maaih qiex deix mv benx nyungc, dongh mbuo maaih mbu'ziex qiex mbuo longc mbuo wuov ceng Tin-Hungh. Oix zuqc njien-youh a'hneiv nyei. Sorng mbuo a'hneiv nor, mv maaih nyungc dongh mbuo mv haih zoux nyei. Mbuo mv haih zoux mv baac mbuo goiv zoux deix nyei. Naaiv yie bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nyei, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv, oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nza'hmien. Mbuo daaih naaiv mv zeiz baaux nzung yiem mbuo nza'hmien oc. Maaih deix mienh mbuo daaih naaiv ceng Tin-Hungh naaiv, ninh mbuo laaic gorngv, O, yie mbuo baaux nzung naaiv yiem haaix dauh nza'hmien? Mbuo zuqc hnamv taux mbuo bieqc naaiv daaih naaiv mbuo baaux nzung naaic mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien, Tin-Hungh naaic yiem mbuo nyei nza'hmien. Mbuo baaux naaiv baaux bun Tin-Hungh, baaux ceng Tin-Hungh, mv zeiz baaux bun haaix dauh. Mv gunv mbuo dorngc deix zuqc deix fai mbuo mv duqv nzauh taux naaic, nzauh naaic mbuo maaih hnyouv gengh a'hneiv nyei ceng Tin-Hungh. Deix baav mbuo nyei qiex mv nangc hnangv fai yaac mv benx haaix nyungc oc, weic zuqc mbuo a'hneiv nyei ceng Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei ninh gorngv eix leiz hnangv nor, nzuih gorngv cuotv dorh hnyouv a'hneiv nyei. Naaiv naaic hnangv nor ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo nyei nzuih naaic gorngv cuotv dorh hnyouv a'hneiv nyei. Sorng mbuo nyei hnyouv mv a'hneiv nor, mbuo ndongc haaix baac yiem biauv mbuo mv a'hneiv Tin-Hungh, yiem biauv mbuo maaih haaix nyungc a'hneiv nor, mbuo taux daaih mbuo buangh zuqc mienh mbuo yaac mv haih njiec. Yiem nzunc baav naaic mbuo mv njiec, mbuo mv haih njiec aqv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv mv a'hneiv. Mv baac nzuih naaic mbuo gorngv cuotv dorh hnyouv a'hneiv nyei. Mv zeiz gorngv hnyouv ndongc haaix laengz zingh nyei, mv baac nzuih mv haih ko lo. Maaih deix mienh gorngv nyei hnyouv naaic yie laengz zingh ga'naaiv lorqc, mv baac nyei nzuih mv ko lo aqv. Mv haih hnangv nor. Se gorngv meih hnyouv gengh laengz zingh ga'naaiv nor, meih nzuih ndongc haaix ko lo aqv. Meih maaih haaix nyungc laengz zingh naaic meih gorngv cuotv nor, weic zuqc yiem hnyouv, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, haaix nyungc yiem hnyouv oc, nzuih ziouc gorngv cuotv. Naaic jienv nyei oc, mbuo njien-youh a'hneiv ceng Tin-Hungh nyei fai? Yie naaic gaax mbuo oc. Mbuo daaih naaiv mbuo gorngv, O, mbuo mingh zoux leiz, haiz mv oix mingh mv baac mv mingh lauh deix nor mienh gorngv mbuo fai, fai gorngv mbuo mingh taux naaic mbuo zoux leiz hnangv. Fai mbuo gengh buangv hnyouv gorngv daaih naaiv ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh naaic puix duqv mbuo ceng, Tin-Hungh naaic gengh longx gorngv bun mbuo, goux jienv mbuo, zuqc mbuo zoux daaih nziepc zuoqv nyei bun mbuo. Buoqc zaangc ceng Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv mbuo gorngv cuotv daaih gorngv mbuo naaic mbuo nyei hnyouv nor mbuo gengh laengz zingh gorngv Tin-Hungh mv fungc aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, se gorngv mbuo laengz zingh gorngv mbuo mangc mv duqv oc, yiem biauv mbuo ceng Tin-Hungh mangc mv duqv gapv zunv ceng Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv mbuo muonz oc, a'hnoi maaih ziex norm dorngx zuqc mingh oc, norm mbuo gengh yie mingh ziex norm dorngx nyei. Mv baac yie oc, a'hmuangx nzuonx jienv nzuonx oc, nzuonx ziangh hoc yie baav gorngv ziex haaix ba'dauh mbai nzengc. Mv baac yie hnamv jienv yie gengh mangc mv duqv nzuonx daaih buoqc zaangc ceng Tin-Hungh weic zuqc hnangv nor, yie oix mangc taux weic zuqc mbuo maaih ziex nyungc jaa-sic siang gorx liuz mbuo haih mangc jienv zunh kuv fienx aqv. Liuz mbuo duqv daaih mbuo baaux nzung hnangv nor benx nyungc siang tengx duqv mbuo jiu-baang mbuo, mbuo gengh haih jorm hnyouv nyei, nyungc-nyungc haih fu-sux Tin-Hungh. Liuz yie gengh jorm hnyouv nzuonx daaih mangc mv duqv buangh, mangc gaax haaix dauh daaih taux buoqc zaangc juangc jienv ceng Tin-Hungh aqv. Mangc gaax haaix dauh Tin-Hungh ken bun ninh mbuo muangx haiz kuv fienx. Wuov zanc hnoi yie bueix njormh, yie jiez sin daaih yie hnamv taux gorngv haaix dauh daaih muangx kuv fienx ih ndorm. Liuz daux gaux jienv bun dongh jiez sin daaih maaih deix ninh mbuo hnyouv hnamv taux gorngv, ih ndorm yie bueix jienv hnangv gaengh, Ging-Sou ninh gorngv hnangv gaengh nor njangx mingh njangx daaih wuov nyungc mienh oc. Ninh gorngv Ging-Sou gorngv maaih nyungc mienh jiez sin daaih bueix jienv hnangv gaengh nor njangx mingh ngaetc mingh ngaetc daaih hnangv nor fai, fai gorngv, O, ih hnoi yie zuqc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh jiez sin mingh. Yie gorngv Ziouv ken mbuo nzuonx daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Nyei hnyouv zungv hnangv nor hnamv taux oc. Liuz buatc mbuo daaih taux a'hneiv buangh buoqc zaangc Tin-Hungh, a'hneiv ceng Tin-Hungh. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc njien-youh a'hneiv nyei ceng Tin-Hungh weic zuqc haaix nyungc mbuo a'hneiv fu-sux ninh. Zien fu-sux naaic benx buoqc zaangc ceng oc. Mbuo fu-sux mienh naaic benx worship, benx buoqc zaangc baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei. Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo zoux camv nyei weic fu-sux oc. Mv baac camv nyei fu-sux naaic benx ceng nyei jauv, benx mbuo longc nzuih gorngv cuotv yiem mbuo nyei hnyouv oc, weic zuqc mbuo a'hneiv, mbuo laengz zingh. Mbuo maaih deix mbuo gorngv, nyei nqox naaic a'hneiv gorx yie, laengz zingh gorx yie lorqc. Yie zouv hnaangx bun ninh 30 hnyangx gorngv nzunc nzunc laengz zingh. Mbuo hiuv duqv nyei hnangv nor hnamv mbuo zoux auv mienh oc. Yie hiuv duqv ninh nqox nyei hnyouv lorqc. Nyei nqox naaic ninh laengz zingh gorx yie lorqc, mv baac 30 hnyangx gorngv nzunc laengz zingh. Nyei auv naaic ninh hnamv gorx yie lorqc, ninh tongx nimc gorx yie lorqc, mv baac ndongc naaiv lauh oc, yie zoux ziex nyungc mingh zoux gong nzuonx daaih mv baac ziex nyungc nyei, mv baac ninh hiuv duqv hnyouv lorqc, ninh mv gorngv jiex joux, mv gorngv jiex yie hnamv ninh, ninh hnamv yie. Mbuo hnamv oc, yie hiuv duqv ninh hnyouv nyei fai? Hnamv oc, gorngv cuotv oc. Laengz zingh oc, gorngv cuotv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, oix zuqc a'hneiv nyei cuotv daaih. Yie hiuv duqv mbuo mienh maaih deix mbuo gorngv, yie naaic mv haih gorngv cuotv. Haaix dauh haih gorngv duqv cuotv nyei? Weic zuqc haaix nyungc dongh maaih haih gorngv duqv waac nyei mienh, haaix nyungc maaih haih gorngv duqv cuotv nyei, ginv gorngv hnangv oc. Da'nyeic nyungc oc, zoux haaix nyungc mbuo zuqc ceng Tin-Hungh. Mv diuh Singx Nzung Sou naaiv gorngv the reason we worship God. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc oc mbuo ceng Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc mv zuqc gorngv taux naaiv nyei. Zoux haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc ceng Tin-Hungh oc? Mbuo horpc zuqc njien-youh a'hneiv nyei ceng Ziouv weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 100 zaang da'3 yiemc ninh gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh oc. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh oc, mbuo ndongc wuov longc hnyouv. Yie buatc maaih deix yie mingh taux yie mbuo muoz-doic biauv mingh, liuz buatc ninh mbuo zorqv ga'naaiv ndiux jienv ninh mbuo gaengh ndaangc, haeqv mienv oc, nqaeqv mienv oc, zoux ziex nyungc nyei. Yie buatc korv-lienh gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung guai nyei mienh, mv baac corc mv hiuv duqv haaix nyungc, corc yiem hmuangx nyei dorngx, ndiux jienv norm mbuoqc, ndiux jienv norm ndie jienv ninh gaengh ndaangc haeqv ga'naaiv. Yie hnamv taux gorngv mbuo gengh duqv bungx nqoi gorngv mbuo hiuv duqv, mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv se mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv oc, mbuo zaangc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo zaangc dongh zeix mbuo dauh, zuoqc mbuo nzuonx daaih dauh, zaangc dongh zeix nyungc-nyungc dauh, zaangc dongh gorngv njang cuotv daaih njang zuqc cuotv daaih wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv nor naaic mbuo fungc mv jorm hnyouv buoqc zaangc dauh oc. Dongh zinh ndaangc mbuo buoqc zaangc zienh, mbuo zungv ndongc wuov a'hneiv zoux zienh nyei jauv. Yie buatc maaih deix mienh oc, buoqc zaangc zienh a'hneiv gorx zorqv gong zorqv ziex nyungc daaih mingh zoux. Zinh ndaangc naaic yie mbuo laangz naaic hnangv nor, mbuo gorngv mv hnoi naaiv mbuo zuqc gingc zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc, ziangh laangz mienh zorqv nzengc gong zoux daaih mingh zoux ziex nyungc jauv, yie mbuo lomc zoux ziex nyungc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, zaangc zienh mbuo zungv ndongc naaiv jorm hnyouv. Hnangv nor mbuo zaangc dongh wuov dauh Tin-Hungh naaiv mbuo zuqc mv jorm hnyouv fu-sux. Ninh se zien wuov dauh Ziouv oc. Mbuo hiuv duqv naaiv dauh se zien. Mv zeiz zienh, mbuo zaangc dauh zien Tin-Hungh, dongh zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh. Mbuo duqv hiuv jiex mueiz oc. Ninh gorngv taux mbuo mienh, mbuo hiuv naaic mv zeiz hiuv taux. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, hnangv huox nor, meih mingh hiuv duqv norm huox nyei, o, hiuv duqv nyei lorqc, meih nyanc jiex mv nyanc jiex. Meih naaiv hiuv duqv taux naaic oc, meih mv hiuv duqv oc, meih zuqc meih mv duqv seix jiex. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo naaic mouz laanh mienh oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh weic zuqc mbuo seix jiex Tin-Hungh nyei mueiz. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh duqv seix jiex Tin-Hungh nyei mueiz mv baac aengx leih go Tin-Hungh, maaih haaix nyungc aengx haih njoux ninh mbuo? Maiv maaih haaix nyungc oc, duqv seix jiex Tin-Hungh nyei mueiz naaic. Ninh gorngv hiuv duqv weic zuqc mbuo nyei maengc duqv seix jiex, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh gengh longx. Mbuo hnamv taux Tin-Hungh en zingh bun taux mbuo nyei maengc, mbuo hnamv zaaic oc. Tin-Hungh gengh longx haic, bun mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh zungv funx longx haic aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo horpc zuqc a'hneiv njien-youh nyei ceng Tin-Hungh. Da'yietv oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv se Tin-Hungh. Da'nyeic oc, mbuo horpc zuqc njien-youh a'hneiv nyei ceng Ziouv weic zuqc ninh zeix mbuo daaih. Mbuo benx ninh zeix daaih nyei oc, nor mbuo zuqc ceng dauh zeix daaih wuov dauh Ziouv. Singx Nzung Sou 100 zaang da'3 yiemc oc, mbuo benx ninh nyei, mv daan gorngv ninh zeix mbuo hnangv, mbuo benx ninh nyei. Ninh zeix lungh ndiev nyei mienh daaih, maiv gunv gorngv lungh ndiev mienh zieqv mv duqv ninh. Dongh mbuo zieqv duqv ninh wuov deix oc, mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh wuov deix, mbuo gauh faanv horpc zuqc ceng ninh weic zuqc ninh zeix mbuo daaih. Yie mv zuqc gorngv taux mbuo gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc. Mv gunv gorngv ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh mv baac se gorngv ninh mbuo hoqc taux ndie-sai jauv, hoqc taux mbuo nyei sin zaangc nyei jauv, hoqc taux nqorngv-famv zoux nyei gong, hoqc taux meih mbuo buatc nyei buoz dongz nyei gong oc, hoqc taux naaiv hnangv mbuo peix fuc mbuoqc horngh Tin-Hungh zoux nyei sic, hoqc taux mbuo nyei hnyouv haih mbokc, hoqc taux mbuo hnyouv haih zoux gong, haih cui nziaamv nyei jauv, mbuo gengh mbuoqc horngh peix fuc, naaiv maiv maaih haaix nyungc ca'bouc. Hoqc taux mbuo nyei jaa-sic yiem mbuo sin naaic haaix nyungc hnangv nor zoux doic, caux gong zoux doic, hnangv nor jiu tong, mbuo nyei nqorngv-famv hnangv nor jiu tong, peix fuc haic. Mv zeiz Tin-Hungh zeix daaih, mbuo fungc haih goiv cuotv daaih nyei haaix. Weic naaiv Ndaawitv ninh gorngv ninh ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh zeix ninh daaih peix fuc haic, mbuoqc horngh haic. Ninh zeix mbuo daaih oc, mbuo mv zeiz la'guaih yiem ndau cuotv daaih. Mbuo mangc taux mbuo nyei maengc zeiz oc, yietc jiez gorn naaic Tin-Hungh zeix daaih. Daauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo nyei ong-taaix ngaeqv yiem naaic daaih oc, yietc kang jiex kang mbuo horpc zuqc ceng ninh, njien-youh a'hneiv ninh weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, mbuo benx ninh nyei oc. Ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Daauh doix mienh zoux zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz oc, mbuo benx zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh ninh laengz jienv bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo sienx kaux ninh oc, mbuo mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ih zanc mbuo sienx kaux ninh oc, mbuo haih duqv caux ninh horpc hnyouv. Naaiv gengh benx jienv jaaix jiex zingh nyeic bun taux mbuo nyei maengc aqv. Weic naaiv mbuo horpc zuqc a'hneiv gorx buoqc zaangc ninh, njien-youh nyei buoqc zaangc ninh. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc sic oc, mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei. Da'faam nyungc, mbuo horpc zuqc njien-youh a'hneiv nyei ceng Ziouv weic zuqc ninh dorh mbuo, ninh goux mbuo, ninh liuc leiz mbuo nyei maengc. Ninh dorh mbuo, ninh goux mbuo, ninh liuc leiz mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo yaac benx ninh nyei, mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, ninh nyei miev-ciangv nyei ba'gi yungh. Ziouv ninh hnamv mbuo, ninh goux mbuo, ninh dorh mbuo hnangv ba'gi yungh ziouv goux ba'gi yungh. Mbuo naaic mv goux ba'gi yungh nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv naaic. Yie gorngv mengh deix bun mbuo mangc. Goux ba'gi yungh nyei mienh naaic, ba'gi yungh naaic da'hnangv ninh mbuo gu'nguaaz, ninh mbuo fu'jueiv nor, da'hnangv mbuo goux mbuo fu'jueiv nor. Ninh mbuo goux naaic, mv gunv hnangv nor baac ninh mbuo zungv siev jienv ninh mbuo maengc weic ba'gi yungh ziouv. Ba'gi yungh ziouv siev jienv ninh mbuo maengc weic ninh mbuo ba'gi yungh. Yesu ninh gorngv, Yie se benx longx nyei ba'gi yungh ziouv. Yo^han Sou da'10 zaang 11 yiemc taux 14 yiemc, Yesu gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei ziouv. Goux ba'gi yungh longx nyei ziouv wuov dauh nyunc weic ba'gi yungh siev ninh ganh nyei maengc. Yesu ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih longc ninh nyei maengc nyunc siev weic mbuo. Naaiv hnangv nor nyei aqv. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih fu'jueiv daaih, mbuo mv goux ba'gi yungh, mbuo maaih fu'jueiv aqv. Zorqv mbuo maaih fu'jueiv naaic, ninh mbuo mv maaih nyanc, mbuo zungv zuqc nyunc siev bun ninh mbuo. Ninh mbuo mv longx, zorqv mbuo haih diev, mbuo zungv oix diev weic ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv longx. Da'feix nyungc oc, mbuo horpc zuqc njien-youh a'hneiv nyei ceng Ziouv weic zuqc, weic Ziouv za'gengh longx haic. Mbuo mienh waac gorngv longx hnangv gaux oc. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv hnamv mienh. Maaih haaix dauh oc? Maaih haaix dauh yiem meih maengc naaic yietc liuz longx bun meih? Maaih haaix dauh yiem meih maengc naaic ziepc zuoqv hnamv meih? Mienh hnamv meih lorqc, mv baac mv haih ziepc zuoqv. Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv hnamv meih. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Singx Nzung Sou 105 wuov yiemc oc. Ninh laengz nyei, ninh ei jienv zoux nyei. Maaih leiz hnangv nor gorngv oc, ziepc zuoqv naaic laengz ei jienv. Mbuo zoux auv zoux nqox mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo zoux diex maac nyei mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo zoux jiu-baang doic nyei oc. Mbuo laengz ziex nyungc nyei, mv baac zunc baav mbuo piatv mbuo mv zoux. Deix baav mbuo mv zeiz baac baac mv oix zoux, mv baac mbuo piatv oc. Mbuo laengz jienv bun mbuo nyei fu'jueiv, mbuo piatv mbuo mv zoux. Mbuo laengz jienv bun mbuo auv, mbuo laengz jienv mbuo mv zoux, laengz jienv bun mbuo nqox mbuo mv zoux. Mbuo maaih ziex nyungc mbuo mv haih ziepc zuoqv ndongc haaix oc. Cuotv liuz Tin-Hungh ganh nduqc dauh benx yietc liuz ziepc zuoqv taux maanc gouv maanc doic, yietc liuz nyei hnamv. Weic naaiv jienv nyei oc, weic naaiv mbuo zuqc ceng ninh, weic zuqc ninh puix duqv ceng. Ninh laengz nyei, ninh ei jienv zoux, ninh yietc liuz mv goiv yienc, ninh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Naaiv hnangv nor, weic haaix nyungc mbuo zuqc ceng ninh? Weic naaiv oc. Da'faam nyungc oc, ceng Ziouv oc, naaic maaih haaix nyungc sic cuotv daaih? Se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo ceng Ziouv nyei mienh nor, mbuo maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc? Se gorngv meih mbuo ceng Ziouv nor, maaih haaix nyungc sic cuotv daaih? Meih zoux die mienh meih ceng Ziouv nor, maaih haaix nyungc sic cuotv daaih? Meih zoux maa ceng Ziouv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih? Meih zoux hmuangv doic mbuo juangc jienv ceng Ziouv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih oc? Da'yietv oc, njien-youh nyei ceng Ziouv caux a'hneiv fu-sux Ziouv nyei mienh naaic, hiuv duqv Ziouv gengh longx haic. Maaih camv nyei ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh longx haic bun ninh mbuo. Ninh mbuo lorz longx nyei dorngx yiem dorngc dorngx oc. Tin-Hungh naaic longx haic. Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv, gunv seix mueiz ziouc hiuv duqv Ziouv se longx haic. Ndaauh kaux ninh nyei mienh maaih orn-lorqc. Singx Nzung Sou 34 zaang da'betv yiemc oc, gunv seix mueiz ziouc hiuv duqv Ziouv gengh longx haic. Haaix dauh dongh ninh mbuo ziepc zuoqv nyei gengh hiuv duqv Ziouv daaih, hiuv duqv Tin-Hungh gengh longx haic bun ninh mbuo. Mv daan hnangv, zeix mbuo nyei Ziouv, zuoqc mbuo nzuonx daaih nyei Ziouv gengh longx haic bun mbuo. Haaix dauh ndongc naaiv longx? Maiv haaix dauh. Maaih haaix dauh cau fiem taux yie naaic gaax mbuo, mv gunv haaix dauh ndongc haaix hnamv mbuo, maiv haaix dauh hiuv duqv mbuo maaih mbu'ziex diuh biei, mba'biei yiem mbuo m'nqorngv naaic oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv ninh hiuv duqv maaih mbuo maaih mbu'ziex dauh mba'biei. Maaih mbu'ziex diuh mba'biei hiuv duqv nzengc. Maaih nduqc norm norqc ndortv daic ninh zungv hiuv duqv nzengc. Ninh ndongc naaiv cau fiem taux oc, mbuo maiv haaix dauh hnangv nor ndongc naaiv cau fiem. Maiv haaix dauh gorngv, Yie hnamv gorngv meih zueiz jienv saauv meih mba'biei. Maiv haaix dauh lorqc. Longc ziangh hoc ndongc naaic cau fiem nyei. Maiv haaix dauh hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh ninh ndongc naaiv cau fiem taux mbuo nyei maengc. Ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo mbuoqc ninh oc, bun ninh goux mbuo hnangv ba'gi yungh ziouv goux mbuo zoux ba'gi yungh nor. Mv baac zorngv ba'gi yungh mv muangx waac nor, zaih dangh nziouv zaaic ninh mbuo zuqc nqimh lomc nyau ninh mbuo, weic zuqc ba'gi yungh nyei ndopv naaic ninh mbuo biei naaic maaih ziex nyungc nyau nyau soqv soqv nyei oc. Zorngv ninh mbuo mingh nqimh lomc nor, nqimh lomc kuangx ziangx ninh mbuo, kuangx jienv nqimh lomc nor, ba'gi yungh ziouv zuqc yiem go nyei nongc ninh nyei biaav-mbiaac ndangh ngau kuangx jienv ninh jaang tor cuotv oc, weic zuqc maiv haaix dauh bieqc nqimh lomc mingh zorqv wuov dauh ba'gi yungh aqv. Naaiv jiex nyei mbuo mangc taux, mbuo haih simv ndutv mv deix jauv oc. Ninh gorngv taux gorngv mbuo yiem mbuo maengc naaic, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo weic haaix nyungc mbuo ceng ninh. Da'nyeic nyungc oc, njien-youh a'hneiv ceng Ziouv nyei mienh oc, fai fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Maaih haaix nyungc cuotv daaih se gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh mienh? Da'yietv oc, mbuo hiuv duqv Ziouv gengh longx haic. Yiem naaiv mbuo yiem maanc sic haih laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, mv baac mbuo buatc Tin-Hungh gengh longx haic. Mbuo mv mangc taux minc zinh, mbuo mangc taux hoz nqaang nyei jauv. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo mangc taux naaic liuz, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gengh longx haic bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv taux naaiv zinh ndaangc, se gorngv mbuo nyei mienh zueiz jienv naaiv, mbuo hnamv taux mbuo gox baan oc, Tin-Hungh longx, Tin-Hungh ndongc haaix longx, saauv taux en zingh naaic mbuo fai haih saauv duqv hingv. Mv daan gorngv mbuo maaih maengc, bun mbuo maaih dorngx yiem naaiv, bun mbuo haih maaih hmuangv doic, maaih jiu-baang doic, mv baac maaih ziex nyungc mbuo saauv mv zaaic. Mv baac maaih deix mienh mbuo corc mv zieqv duqv. Gorngv taux naaiv, naaiv se gorngv mbuo gorngv Tin-Hungh aqc duqv bun mbuo zoux, mbuo zoux domh mienh nyei mienh maah oc. Mbuo domh mienh naaic ndongc haaix kouv bun mbuo, ndongc haaix hnamv mbuo, mbuo ndongc haaix hiuv duqv naaic, mbuo hiuv duqv oc. Yie gorngv mbuox nyei maa mbuo, mbuo gorngv zinh ndaangc yiem deic-bung naaic ngorc maiv oix oc, zoux domh mienh mienh naaic ngorc daaih maiv oix. Maiv oix naaic cuotv daaih doix jienv ninh nyei cun-ciou hnangv. Mv zeiz hnangv mbuo naaiv nor, maaih linh maaih loc hnangv, nyanc haaix nyungc maaiz duqv nzengc, mv zeiz. Maiv oix naaic yietc norm cun-ciou cuotv yietc nzunc hnangv. Gaeqv daaih ngorc gorx nanv gorx norm maiv oix jorm nzengc, jiex nzengc aqv, dapv jienv loz-weih nzuonx taux biauv zungv sienv duqv nyanc bun ninh fu'jueiv nyanc. Ndongc naaiv cau fiem oc. Hnangv nor fu'jueiv hlo daaih nor, ninh mbuo hnangv nor. Zorqv hlo daaih nor, muangx jienv meih waac nor, ninh gorngv, O, zeiz lorqc, yie gengh a'hneiv haic. Corc mv muangx waac mbuo hnangv hnamv taux Tin-Hungh naaic ninh aengx gauh zoux naaic gauh longx jiex. Mv daan gorngv ninh bun maiv oix mbuo hnangv die maa bun mbuo nyanc oc. Ninh zeix mbuo nzuonx daaih, ninh zeix mbuo cuotv daaih. Ninh mbuo mv muangx waac, ninh aengx zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh aengx bun jienv ninh waac mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv ninh waac nyei, mv baac mbuo aengx mv muangx ninh waac, za'gengh zoux doix-dekc ninh. M'dangv mbuo zoux doix-dekc mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux nyei naaic, mun Tin-Hungh ndongc haaix naaic, mbuo hnamv taux mbuo ganh fu'jueiv. Mv maaih fu'jueiv mienh ninh mv gaengh hiuv duqv oc. Mv baac maaih fu'jueiv mienh mbuo hiuv duqv oc, mv dauh dorn mbuo hnamv gorngv mv fungc aqv, zueiz jienv caux ninh nyanc hnaangx faix nyei, zuqc tengx ninh fioux ninh aqv, hopv jienv ninh yietc nyungc mv haih goux ninh ganh, mbuo goux jienv ninh hlo daaih oc. Liuz zanc-zanc mbuo gorngv taux ninh, ninh mv muangx mbuo nyei waac, zieqv mv duqv mbuo nyei en zingh. Mbuo nyei hnyouv naaic haaix nyungc oc, ndutv mun nyei jauv naaic mv maaih dorngx gorngv oc, ndongc naaic mun. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor oc. Ninh hnangv nor nyei, ninh zeix mbuo daaih zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh ndongc naaiv bun mbuo mengh baeqc nyei, mv baac mbuo mv muangx ninh waac, mbuo mv ceng ninh, mv fu-sux ninh, mv jorm hnyouv muangx ninh, mv a'hneiv njien-youh daaih fu-sux ninh, mv ei ninh nyei waac oc. Mv baac zorngv gengh zien fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, jorm hnyouv a'hneiv fu-sux Ziouv nyei mienh naaic, ei jienv Ziouv nyei waac, weic hiuv duqv Ziouv nyei hnamv, Ziouv gengh ziepc zuoqv, Ziouv longx, sienx ninh nyei mienh ziouc muangx ninh nyei waac. Tidatc ninh gorngv oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic bun cing ninh mbuo maiv hiuv duqv. Ninh mbuo se mienh youx mienh, maiv muangx waac yaac maiv puix zoux haaix nyungc kuv sic. Tidatc Sou da'1 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Tidatc gorngv taux mv deix mienh, mv deix mienh ninh gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo ndorm mengh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic naaic bun cing ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo zoux sic naaic doix-dekc taux Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei zuqc benx mienh youx mienh oc, mv muangx Tin-Hungh waac, mv puix zoux haaix nyungc kuv sic mienh. Tidatc Sou da'1 zaang 16 yiemc. Yie gorngv taux naaiv, mbuo maaih deix mienh mbuo nyei hmien hnangv daaih meih die meih maa mbuo. Maaih deix ninh mbuo mv buatc taux meih die meih maa, mv baac gorngv, meih naaic haaix dauh dorn haah, zuangv daaih meih oc. Ninh mbuo hnamv jienv se gorngv meih die benx longx nyei die nor, mbuo fu'jueiv benx longx nyei fu'jueiv, zuangv ninh mbuo hnangv nor. Ninh mbuo eix leiz hnangv nor nyei. Se gorngv meih gorngv meih benx mv dauh domh mienh nor, meih zuangv mbuo baamh mienh naaic, mbuo zoux die daaih baav mbuo benx orqv nyei mienh, mbuo mv oix fu'jueiv zuotc mbuo oc. Mv baac mbuo nyei Zaangc Diex naaic benx dunh yunh nyei Zaangc Diex, mbuo zuqc zuotc ninh. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo naaic, se gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo sienx ninh, mbuo hiuv duqv ninh nyei mienh naaic, mbuo zuqc zoux ei jienv ninh, bun cing mbuo zoux nyei sic naaic, bun cing gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, benx nyei nyungc mbiuv naaic hnangv nor. Liuz wuov zanc hnoi mbuo daaih ninh gorngv taux wuov zanc hnoi mbuo buoqc zaangc fu-sux naaic, yiem mbuo laengz zingh nyei hnyouv, mv zeiz yiem mbuo obligation. Janx nyei waac gorngv, mv oix zoux oix zuqc zoux. Weic naaiv daaih naaiv buoqc zaangc naaiv, mv zeiz zoux benx leiz, mv baac benx buoqc zaangc. Mbuo gengh a'hneiv gorngv mbuo mangc mv duqv, weic zuqc yiem biauv mbuo ganh buoqc zaangc, yiem biauv mbuo ganh ceng Tin-Hungh, yiem biauv mbuo ganh zungv a'hneiv doqc Tin-Hungh waac. Liuz taux naaiv daaih mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh, juangc jienv doqc Tin-Hungh waac, mbuo gengh a'hneiv gorngv mangc mv duqv taux norm hnoi hnangv nor zoux. Yie gorngv taux zinh ndaangc mbuo mv gaengh maaih fu'jueiv nor, mbuo hiuv duqv nyei oc, zoux haaix nyungc baac mbuo mv muangx waac nor, mbuo domh mienh gorngv, zoux hungh zoux zungx mbuo mv duqv zoux, mv baac zoux diex maac mbuo duqv zoux oc. Gorngv mbuox mbuo hnangv nor zeiz nyei. Zoux diex maac mv zeiz dauh dauh mienh duqv zoux, mv baac duqv zoux deix mbuo hiuv duqv deix oc. Mbuo nyei domh mienh nyei hnamv. Zorngv mbuo hiuv duqv deix mbuo domh mienh nyei hnamv, mbuo zoux domh mienh mbuo nyei hnamv bun taux mbuo nyei fu'jueiv liuz nor oc. Liuz nor mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh nyei naamh nyouz. Naaic benx fangx mbuo hnangv nor mangc taux oc. Se gorngv njien-youh nyei ceng Ziouv caux a'hneiv fu-sux Ziouv nyei mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv korv-lienh, hiuv duqv Ziouv korv-lienh oc, Ziouv nyei hnyouv ndaauv, Ziouv nyei en, Ziouv, ninh gorngv wuov zanc hnoi mbuo ziouc mv baamz jienv zuiz mingh. Janx nyei waac gorngv mv take advantage. Fu-sux nyei mienh, a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv take advantage oc. Naaiv naaic yie gorngv taux naaiv nor, mbuo gorngv taux naaiv nor, yie gorngv taux i hmuangv duqv mi'aqv, i hmuangv naaic hnangv nor. Se gorngv meih auv hnyouv ndaauv bun meih oc, mv dungx zoux cuoqv jienv ninh mingh, mv dungx zoux baamz jienv zuiz mingh. Wuov douc gorngv nyei auv naaic hnyouv ndaauv gorx, zuov taux maaih norm ziangh hoc ninh dangx oc, meih kouv mi'aqv oc. Zoux nqox yaac hnangv nor. Zoux nqox mienh hnyouv ndaauv bun auv naaic, mv dungx gorngv, o, mbuo take advantage. Yie tov zuiz oc. 5 hlaax nyeic tov zuiz oc. Daaih dongh nyungc zuiz zoux tov nzunc, daaih 5 hlaax nyeic tov zuiz oc. Mienh hnyouv ndaauv guangc mbuo naaic, Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun mbuo naaic, mbuo mv zuqc hnangv nor zuqc tov jienv mingh, zuqc zanc hnangv zoux baamz jienv mingh. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo gengh maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh, maaih hnyouv ceng Tin-Hungh naaic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh hnyouv ndaauv mbuo, mbuo nyiemc Tin-Hungh guangc mbuo zuiz naaic, mbuo mv duqv baamz jienv mingh, mv duqv zoux jienv mingh, gorngv zuqc zanc zuqc tov jienv mingh. Naaic ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo corc oix zuqc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh cingx daaih haih ceix en camv jienv faaux fai? Zungv maiv zeiz. Ei Ziouv mangc oc, ei Ziouv oc, zuiz naaic mbuo zungv daic yiem zuiz mi'aqv. Lomaa Sou da'6 zaang da'1 yiemc, da'2 yiemc. Tin-Hungh longx bun mbuo oc, mbuo hiuv duqv mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx gauh bun mbuo. Tin-Hungh longx bun mbuo naaic, mbuo mv duqv zoux jienv mingh, zoux jienv orqv nyei mingh, zoux jienv waaic nyei mingh, liuz Tin-Hungh aengx bun longx jienv mingh. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor nyei, zien fu-sux hnangv nor, njien-youh nyei ceng Ziouv caux a'hneiv fu-sux Ziouv nyei mienh naaic, simv nqoi zuiz oc. Weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic, ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Naaiv bun mbuo gorngv taux naaiv yaac bun taux mangc taux hmuangv doic oc. Zorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei domh mienh hnamv mbuo nor, maaih haaix dauh fu'jueiv daaih hiuv duqv mbuo hnangv nor liuz, hiuv duqv fu'jueiv haih hnamv nyei fu'jueiv naaic, mv oix zoux bun mbuo domh mienh a'hneiv. Pou-tong mienh zungv oix nyei oc, mbuo oix zoux bun mbuo domh mienh a'hneiv nyei. Naaiv hnangv nor nyei, Tin-Hungh longx gauh bun mbuo, mbuo zuqc zoux bun mbuo nyei Zaangc Diex a'hneiv. A'hneiv oc. Weic naaiv Baulo ninh gorngv, yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo zuqc dauh dauh zuqc zoux nyungc-nyungc bun Tin-Hungh a'hneiv, bun Tin-Hungh horpc hnyouv, bun mienh taaih Tin-Hungh. Ninh gorngv mv gunv mbuo nyanc mbuo hopv oc, mbuo zungv zuqc zoux daaih bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic hnangv nor nyei. Mbuo zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun taux Tin-Hungh. Zuqc maaih, Janx nyei waac gorngv mv zeiz gorngv maaih ndaamv-hnyouv, mv baac maaih buangv hnyouv nyei ceng Tin-Hungh. Zorqv maaih buangv hnyouv ceng Tin-Hungh, buangv hnyouv fu-sux Tin-Hungh, zuqc maaih buangv hnyouv nyei muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv fih hnangv nyei benx winh Tin-Hungh nyei en zingh nyei jauv. Naaiv mv haih gorngv fu-sux, a'hneiv njien-youh fu-sux, a'hneiv ceng Tin-Hungh, liemh mv fu-sux Tin-Hungh, mv buoqc zaangc Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh waac. Mv deix naaiv yietc zungv Janx nyei waac gorngv oix zuqc fih hnangv nzengc. Mv haih maaih zoux nyungc liuz mv zoux diuh nyungc nyei. Mbuo gorngv mbuo haih fu-sux Tin-Hungh mv baac mv muangx Tin-Hungh waac, mv haih oc. Mv haih gorngv a'hneiv nyei njien-youh nyei ceng Tin-Hungh mv baac mv fu-sux Tin-Hungh yaac mv haih hnangv nor. Mv deix zungv naaiv benx yietc zungv fangx nyei. Mbuo mangc naaiv hnangv nor, naaiv mbuo nyei maengc naaiv nyungc-nyungc naaic benx Janx nyei waac heuc progression. Mbuo taux leih Tin-Hungh go, mbuo yaac maaih yietc nyungc fangx mbuo buatc taux yietc nzunc leih deix, yietc nzunc leih deix, yietc nzunc leih deix. Fangx naaic bun mbuo mangc taux weic zuqc haaix nyungc yie gorngv taux Ging-Sou naaic gorngv tengx mbuo zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Mienh mv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh nzunc baav naaic mv benx hiuv lorqc, maaih ziouc mbuo piatv nyei oc. Ging-Sou heuc mbuo buoqc zaangc nyei, mv baac mv buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, yietc nyungc fangx bun mbuo mangc taux gorngv jiez gorn benx mbiuv taux oc, leih Tin-Hungh go nyei jauv oc. Mouz laanh mienh hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc mbuo mangc taux buoqc zaangc Tin-Hungh naaic benx yietc nyungc duqv mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh zoux nyei, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Mv zeiz gorngv zoux benx leiz nyei. Yiem wuov loz-ngaengc waac ziangh hoc oc, ninh mbuo buoqc zaangc Dingh Gong hitv kuonx nyei hnoi. Yiem siang-ngaengc waac naaic ninh mbuo buoqc zaangc dongh Yesu pa'nangh nyei hnoi. Mv deix ziangh hoc naaiv jienv gorngv bun ninh mbuo, ninh mbuo mv maaih diuh nyungc daaih nqaeqv taux ninh mbuo. Mv zeiz gorngv mv maaih haaix nyungc zoux yie mingh. Mv zeiz maaih haaix nyungc zoux baac yie guangc nzengc mingh lorz Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux da'yietv yiem yie nyei maengc. Naaiv jienv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem meih maengc, meih a'hneiv nyei fu-sux Tin-Hungh, meih njien-youh nyei bieqc fu-sux Tin-Hungh naaic, dieh nyungc naaic mbaih duqv horpc nzengc. Yiem meih mangc hnangv nor. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv hnangv nor ceng naaic, yie doqc Singx Nzung Sou bun mbuo muangx oc. Ndaawitv ninh hnangv nor ceng. Naaiv ninh buonv-deic hnyouv, buonv-deic maengc ninh fiev daaih gorngv ceng Tin-Hungh oc. Ndaawitv ninh hnangv nor gorngv, nzutc nor waac ninh gorngv, Singx Nzung Sou 103 da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc ninh hnangv nor gorngv, Yie nyei hnyouv aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng ninh nyei cing-nzengc mbuox. Yie nyei hnyouv oix zuqc ceng Ziouv yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en zingh. Ninh guangc yie nyei yietc zungv zuiz yaac zorc yie nyei yietc zungv baengc. Ninh zuoqc yie nyei maengc leih ndutv ndo haic nyei kuotv fai yiemh gen fai deic nyuoqc. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv yie, korv-lienh yie. Ninh ceix longx nyei ga'naaiv bun yie buangv eix, yie ziouc nzuonx lunx daaih hnangv domh jaangv nor henv. Ndaawitv oc, ninh a'hneiv, ninh njien-youh, ninh buangv hnyouv ceng Tin-Hungh, ninh laengz zingh Ziouv, ninh ziepc zuoqv nyei zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, ninh ziepc zuoqv nyei ninh hnangv nor fiev diuh nzung daaih ninh gorngv taux ninh hnyouv oc. Mbuo ni oc, mbuo hnangv nor zoux. Mbuo hnangv nor nyei fai mbuo gorngv, O, yie nyei hnyouv aah! Yie nyei hnyouv aah! Mbuox mbuo ganh oc, gorngv yie oix zuqc ceng Ziouv nyei mbuox, ceng ninh cing-nzengc mbuox. Yie oix zuqc ceng Ziouv, yie oix zuqc mv dungx la'kuqv ninh yietc zungv en zingh. Mbuo mbuox mbuo ganh naaic fai oc? Fai mbuo hnangv mienh nor la'kuqv hungh hec gorx. Yie buangh zuqc mbuo mienh oc, mbuo diuh nyungc naaic mienh mv la'kuqv benx oc. Tin-Hungh naaic yie mv hiuv duqv. Mienh la'kuqv Tin-Hungh en zingh fai mv hiuv duqv oc. Mv baac Tin-Hungh ganh hiuv duqv nyei. Mv baac mienh zoux longx nyei sic naaic mienh mv la'kuqv Tin-Hungh en zingh, mv la'kuqv mienh nyei en zingh oc. Yie zuqc buangh zuqc ziex dauh mienh haiz ninh mbuo nzamc taux ziex ziepc hnyangx dongh mienh zoux nyei sic oc. Mv dauh mienh zoux nyungc longx nyei sic bun yie, yie corc mv haih la'kuqv. Mv dauh mienh zoux nyungc longx nyei sic, ninh corc mv la'kuqv. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux Ndaawitv ninh gorngv, mbuo gengh zuqc longc mbuo nyei hnyouv ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh nyei mbuox, ceng ninh, mv dungx la'kuqv ninh nyei en zingh. Camv nyei mbuo la'kuqv taux Tin-Hungh en zingh, la'kuqv taux Tin-Hungh ndongc haaix longx bun mbuo, la'kuqv ninh hnangv nor guangc mbuo nyei zuiz, la'kuqv ninh hnangv nor zorc mbuo nyei baengc. Mv daan sin zaangc nyei baengc, zorc mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc. Ninh zuoqc mbuo yiem ndo haic nyei kuotv oc, bun mbuo njoux mbuo yiem deic nyuoqc cuotv daaih. Mbuo zinh ndaangc mbuo hungx jienv ndortv deic nyuoqc mv baac ih zanc oc, weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih. Ninh ziepc zuoqv hnamv mbuo, korv-lienh mbuo. Haaix dauh ziepc zuoqv hnamv mbuo, korv-lienh mbuo? Maiv maaih haaix dauh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo hnangv Tin-Hungh nor. Ndaawitv ninh hnangv nor, ninh zieqv duqv naaic. Hnangv nor mbuo ganh nyei, mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie nyei hnyouv gengh hnangv nor ceng Tin-Hungh nyei fai oc? Se gorngv mbuo hnangv nor ceng oc, mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh en zingh, mbuo gengh maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, mbuo gengh zoux ei jienv ninh waac. Baulo ninh hnangv nor gorngv oc, bun Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Mbuo haih zoux naaic weic zuqc Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv oc. E^fe^so Sou da'hmz zaang da'betv yiemc. Se gorngv maaih Singx Lingh yiem buangv mbuo hnyouv oc, mbuo zuqc longc singx nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung, caux Singx Lingh bun mienh fiev daaih nyei nzung, laanh caux laanh gorngv, laanh oix zuqc caux laanh juangc jienv baaux ceng Tin-Hungh. Yaac oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox yiem maanc sic oc laengz zingh Zaangc Diex. Mbuo nyei maengc maaih laengz zingh nyei hnyouv nyei fai oc? Mbuo hiuv duqv mbuo Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc oc, ndiux jienv ziex nyungc mbuo gorngv taux Thanksgiving. Maaih camv gorngv zungv mv hiuv duqv Thanksgiving. Thanks, mbuo hiuv duqv Thanksgiving laaic duqv nyanc ga'naaiv nor. M'joux waac zungv ninh eix leiz oc, thanks, laengz zingh. Giving, fongc horc oc. Sorng mbuo gengh maaih hnyouv laengz zingh nyei mienh, mbuo fongc horc nyei aqv. Hnangv wuov zinh ndaangc nyei mienh, da'yietv guanh mienh, ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo fongc horc dongh ninh mbuo maaih nyei juangc jienv wuov deix nyanc. Naaiv hnangv nor, Ndaawitv ninh gorngv ninh laengz zingh Tin-Hungh. Ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh liuz, Singx Nzung ninh gorngv heuc mbuo daaih ceng ninh, heuc mbuo weic haaix nyungc mbuo zuqc ceng oc. Mbuo ceng ninh mienh maiv haaix nyungc cuotv daaih. Njien-youh a'hneiv nyei ceng Ziouv fu-sux nyei mienh oc. Naaic tengx duqv ziex nyungc. Se gorngv mbuo benx la'ngopv nyei mienh oc, hnangv yie gorngv nor, yie naaic fioux deix ga'naaiv yie la'ngopv nor, liuz maaih norm qiex yiem nyei norm kuotv oc. Mienh mv gorngv oix fioux gunv fioux, mv fioux mv duqv klo, mv zoux mv duqv klo oc. M'dauh mienh zinh ndaangc yie lunx nyei ninh gorngv mbuox liuz yie oc, yie haaix zanc jangx taux naaiv yie jiez gorn ngopv nyei fu'jueiv nor. Se gorngv mbuo gengh maaih hnyouv oc, ceng Ziouv, fu-sux Ziouv nyei mienh oc, tengx duqv da'yietv nyungc la'ngopv nyei jauv, zorc mbuo nyei la'ngopv oc, la'ngopv nyei hnyouv oc, la'ngopv nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc gorngv ninh gorngv heuc mbuo zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv. Se gorngv maaih njien-youh hnyouv nyei mienh naaic, ninh mv la'ngopv. Naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, mv la'ngopv naaiv, mv la'ngopv wuov, kungx buatc mv longx nyei sic, buatc mv yaauc sic, buatc taux Tin-Hungh nyei en, buatc taux Tin-Hungh longx sic. Da'yietv nyungc, da'yietv yiemc Ging-Sou, Singx Nzung Sou 100 zaang da'yietv yiemc naaic, njaaux duqv mbuo, bun mbuo mv dungx la'ngopv nyei jauv, weic zuqc bun mbuo njien-youh nyei ceng Ziouv. Da'nyeic nyungc yiem da'nyeic yiemc oc. Se gorngv mbuo njien-youh nyei a'hneiv ceng Tin-Hungh nor, da'nyeic nyungc naaic mbuo hingh jiex zaangc zienh nyei jauv. Hingh jiex mv zaangc diuh nyungc oc, mv zaangc zienh, mv zaangc ziex nyungc. Nyungc-nyungc gauh jienv Tin-Hungh naaic benx zienh bun taux mbuo nyei maengc oc. Liuz weic zuqc hnyouv, weic zuqc gorngv weic mbuo a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Se gorngv mbuo a'hneiv fu-sux Ziouv nyei mienh naaic, mbuo mv zaangc zienh, mv maaih diuh nyungc daaih nqaeqv jienv bun Tin-Hungh mv zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Da'faam nyungc oc, mbuo haih hingh jiex ceng-hlo nyei jauv yiem da'faam zaang ninh gorngv weic zuqc hiuv Ziouv se Tin-Hungh, ninh se dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Mbuo fungc haih ceng taux haaix nyungc mbuo ganh nyei maengc, haih ceng-hlo taux haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo maaih yietc diemv qiex weic zuqc ninh bun daaih hnangv. Se gorngv mv diemv qiex yietc dangh hnangv ninh zorqv nzuonx oc, mbuo benx nie mi'aqv. Mbuo naaiv yiem nie benx daaih oc, nie naaic maaih haaix nyungc haih ceng duqv longx nyei sic. Yie buatc mienh dorng jaa oc, ninh mbuo gorngv maaih zinh ndaangc ninh mbuo dorng jaa, ninh mbuo zorqv dienv kaaix daaih diemv, i diuh dienv kaaix diemv benx yietc diuh nor, i dauh maengc benx yietc diuh maengc. Ih zanc ninh mbuo dox la'bieiv dox sai-ziou benx nor, yie gorngv horpc zuqc nor longc nie oc, i ndongh nie dox benx ndongh nie, weic zuqc mbuo longc nie zoux daaih oc. Yie gorngv mbuox nyei dorn, diex hnoi ninh dorng jaa yie dox nie hnangv nor, i ndongh nie yietc dauh ninh auv caux jienv ninh longc zinh dox daaih benx ndongh nie nor. Gorngv jienv oc, yie gorngv eix leiz naaic, mbuo naaic mv maaih haaix nyungc zic duqv ceng aqv. Yietc norm mv gunv Tin-Hungh ceix haaix nyungc bun mbuo maaih zingh nyeic, maaih haaix nyungc cong-mengh, maaih haaix nyungc baac, mbuo naaic longc nie nanv daaih, Tin-Hungh biomv qiex bun mbuo daaih hnangv, mbuo mv maaih qiex liuz mbuo daic mi'aqv. Yiem naaiv baamh gen naaiv caamx baav hnangv, mbuo mv maaih haaix nyungc horpc zuqc haih benx haaix nyungc ceng oc. Mbuo mingh taux dinh norm dorngx, mbuo nyungc baav dorngx mbuo buatc oc, mengh dauh jauv, ceng-hlo jauv naaic gengh jangv oc, weic zuqc mienv nyei hungh weic ceng-hlo zuqc ndortv njiec. Saadaan oc zuqc ndortv ziex nyungc nyei hoic taux mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo haih hingh jiex ceng-hlo weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Ninh zeix mbuo daaih naaic, mbuo benx zeix daaih nyei ga'naaiv naaic, mbuo mv maaih haaix nyungc benx ceng oc. Ceng naaic zuqc ceng zeix daaih wuov dauh Ziouv. Da'feix nyungc mbuo haih hingh jiex mv zieqv duqv en zingh nyei hnyouv. Yie ganh yietc dauh benx dongh mv nangc hiuv duqv en zingh nyei jauv oc. Yietc norm mbuo jiu-baang ziex dauh bun ziex nyungc, maaih deix yie mbuo zungv hiuv duqv haaix dauh bun, bun daaih zungv laengz zingh mbuo oc. Mv baac mv dungx hnamv gorngv yie mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei en zingh. Yie mbuo haaix zanc nyanc taux gorngv laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun mv deix mienh, yietc norm naaic ninh mbuo zoux daaih. Mv gunv nyanc nyei nyingh guaa fai ni, nyanc haaix nyungc fanh-ziu fai ni, nyanc haaix nyungc orv fai ni, dongh mbuo bun nyei naaic, yie mbuo haaix zanc hnangv nor. Yie mbuo hmuangv doic hnangv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo oc jangx taux dongh mbuo bun nyei. Mv baac nzunc baav yie zungv hiuv duqv taux naaic mbuo bun nyei. Mv baac mbuo naaic camv nyei oc, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv hiuv duqv en zingh nyei jauv yiem mbuo nyei maengc naaic. Zorqv mbuo hnamv taux nor, maaih deix naaic ninh mbuo nzuonx seix mbuo sai hiuv duqv oc. Ninh mbuo auv jienv naaic ninh mbuo zungv hiuv duqv, nqox jienv naaic zungv hiuv duqv nzuonx seix dongh nor hoc oc, biopv nor sai hiuv duqv deix jienv. Sai buatc ninh mbuo nzauh taux hnyouv taux hiuv duqv gorngv hnangv nor. Ziangh seix ninh mbuo mv hiuv duqv jienv oc. Yie naaic yie hnamv taux nyei maengc oc, yie nzunc baav yie mingh haaix ndau ndau hnamv taux, maengc mv maaih nyei auv naaic hnangv nor zoux oc. Yie nor nzuonx daaih naaic mbuo yietc dauh mienh mbuo hnangv naaic zoux nzengc deix mangc mbuo nyei fu'jueiv. Aengx zuqc aengx fioux deix dorngx, zuqc zouv hnaangx bun ninh mbuo nyanc. Nzuonx daaih mv maaih nyei auv nor mv deix ga'naaiv hnangv zoux oc. Nor mbuo hnamv taux ziex nyungc nor mbuo zungv o gengh laengz zingh gorx. Nor bun mbuo hiuv duqv taux gorngv o jienv nyei, bun mbuo nyei auv naaic jienv haic bun mbuo. Yie naaic hnangv nor, yie mv hiuv duqv mbuo nor maaih haaix nyungc zoux bun mbuo hnangv nor jangx taux. Yie buatc maaih deix baav mienh wuov nyei doic wuov ninh mbuo ndortv ninh mbuo auv mingh oc. Maaih deix nyei doic maaih deix ninh mbuo nqox ndortv wuov, buatc ninh mbuo haaix ndau lorz lorz nyei. Jiex daaih nyei janx nyei jiu-baang nor buatc ninh mbuo haaix ndau ndoqc ndoqc wuov. Zinh ndaangc ninh mbuo auv zuoqc mienh nyei, mienh haaix ndau ndau haaix dauh zuoqc gorngv caux ninh mbuo gorngv waac, ih zanc ninh mbuo auv nzuonx seix ninh mbuo mv zuoqc oc, ninh mbuo ganh caux haaix ndau buatc ninh mbuo soux soux wuov. Ninh mbuo mv hnamv taux naaic fai? Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor ninh gorngv taux gorngv, zorngv mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en